шатанар болуп турат экен. Кәсіпрапа. Алло? Е? Е. Жақсы, өзің қалайсың? Аха, мен саған қазір бір минут хабарласайын, е? Е, аха. Е, досым, айта бер. Алло. Е, жүрем, жарайды, кешке өзім барамын. Че там, брат? Кәсіп мәлімкен. Алло? Ассалаумалейкум аға. Е. Е, бәрін дайындап қойдым. Аха, қазір сізге барамын, жарай ма, өзім барамын. Аха, күте тұрмыз. Е. Мен досым. Досым, бағана ренжіп қойған жоқсың ба? Ренжімей жатпа, брат, е? Жоқ, ренжіп қойған жоқсың ба?